Сахабыт сирин олохтоохторо үтүө киэһэннэн, олохпутугар көстөр үтүө да мөкү дөрүттэри ырытан ырыҥалаан ааһар олох үөһүгэр аһаҕас биэрии саҕаланар. Бу күннэргэ Воронеж куоракка элбэх киһи өлүүлээх баһаар тахсан, дойду бары социальнай эбийиэктэригэр сэрэхтээх буолууга ирдэбил күүһүрдэ. Биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит 412 38 97 түлүпүөнүнэн эрийэн кэлиҥҥи ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп, санаа атастаһыаххытын сөп. Итиэннэ студиябытыгар WhatsApp үлэлиир 8 914 273 07 46 нүөмэринэн ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. Оттон Саха сиригэр ыксалаах быһыы-майгыга министерство управлениета рейдэлэри оҥорор уонна анал үөрэхтэри ыытар. Ол туһунан МЧС пресс-сулууспатын устуутуттан сюжеты көрүөҕүҥ. Бу күннэргэ Воронеж куорат психоневрологическай интернатыгар элбэх киһи өлүүлээх баһаар буолбутунан, дойду үрдүнэн бары социальнай эбийиэктэргэ баһаартан сэрэхтээх буолуу дьаһалларын күүһүрдэллэр. Ыксаллаах быһыыга-майгыга министиэристибэ республикатааҕы салаата Дьокуускай куорат диспансерыгар анал үөрэҕи ыытта уонна рейдэ түмүгүн таһаарда. Проведена внеплановая проверка согласно ранее выданного предписания, где из 9 пунктов осталось не устранили два нарушения. Это огнезащитная обработка, а также не оснащено средствами оповещения о пожаре дежурный персонал. И также было проведено учение по тренировке медицинского персонала и больных, которые там находились. Учения прошли, уложились в положенное время. Маннык сэрэтэр үлэ доруобуйа харыстабылын, үөрэх уонна култуура тэрилтэлэригэр ыытыллыаҕа. Ону таһынан нэһилиэнньэ бары өттүнэн сэрэхтээх буоларга өйдөтүү үлэтэ күүһүрэр. Студиябытыгар ыксаллаах быһыыга-майгыга министерство Саха сиринээҕи управлениетыттан уонна үлэ социальнай харалта министерствотыттан кэлэн олороллор. Дьэ, сюжеты көрдүбүт. Күн бүгүн дьэ балаһыанньа хайдаҕый? Үтүө киһиннэн ытыктабылаах Саха сирин олохтоохторо. Онто тиһик көрбүккү курдук бу ахсынньы 12 күнүгэр Воронежская область, Хоперский район, Федоровка селениетигэр буолбут идеяны Министиэтимэтэ бу иэдээнтэн бу Россия араас муннуктарыгар эмиэ сылата да буолбатар эмиэ маннык улахан элбэх киһилүүлээх баһаардар эмиэ буолаллар. Ол курдук иккитин тыллаахха Тульская областка эмиэ бу кырдьаҕас дьиэлэригэр 32 киһи эмиэ киһилэн турардаах. 2009 сыллаахха Коми республикатыгар Подельск куоракка кырдьаҕас дьиэлэрэ эмиэ 35 киһи хертибэлээх баһаар буолбута. Иккитинчи уон сыллаахха Раменскай бөһүөлэгэр психиатрическай балыыһаҕа эмиэ 38 киһилэн турардаах. Онно баһаардар элбэхтэр, онно биир республикатар эмиэ бу 2990 тыллаахха бары дүргүт буолу ой сэлиэнньэтигэр буолбут баһаары манна эмиэ 9 киһилээх, хетевлээх киһи баһаар буолан турар. Онтон биир республиката барыта 205 социальнай эйгэ дьон олорор объектара бааллар. Онтон биһэн тоҕуһа бу социальнай харалта министерствота объектара сүүрбэ доруобуйа харыстабылын объектара уонна 179 объект бу үөрэх министерствотын объектара буолаллар. Манна биһиги бу бу баһаар буолбут кэнниттэн эмиэ бу үөрэтэр үлэ көрдөрөр үлэлэри эмиэ ыытабыт. Ол бүгүн күннээх туругунан барыта биэн түөрт объект кэнник үөрэтии таҕыста. Туох итэҕэстэри ыйыахха сөбүй? Онто биһи бу ыһылбыт урукпутун бу итэҕэстэри көрдөһөн диэн буолбатах. Бу именно бу дьону обслуживающий персоналы, манна олорор дьоннору эвакуациялыырга үөрэтэбит уонна инструктаж ааҕыммыт дьону хайдах баһар буол кэмигэр хайдах көмүскэниэхтэрин хайдах барыттан ону үөрэтэбит. Отто холобура бу үөрэтии диэн үөрэтии буолла. Оттон бу итэҕэстэр, быһаҕастар бу холобура Капитоновкаҕа биһиэхэ бу эмиэ социальный объект буолла дии. Дьон-сэргэ олорор миэстэтэ буолар. Дьиҥэ холобура бэрэбиэркэ ыытылынна, ол түмүгэ холобура тугу көрдөрөр? Онтон холобура бу эппитин курдук 205 объектан бу күннээх туругунан 54 объекка маннык баһаарынай өттүнэн итэҕэстэр бааллар. Онтон улар көрөр булуоххана Капитонскай кырдьаҕастар дьиэлэригэр эмиэ бүгүҥҥү күҥҥэ туругунан түөрт маннык улахан Быраабыланы кэһии баарын өттүнэн туруллуокка турар. Онон бу Капитоновскай дом-интернат халтатыгар эмиэ предписание ол туһунан туруллан туһунан предписание бэриллэн турар. Оконома бу бары маннык быраабыланы кэһии эмиэ бу этэргэ туратарга элбэх үп-харчы эрэйиллэр. Ол иһин бу пока министерство өттүттэн бу кырдьаҕас дьиэ халтатын өттүттэн эмиэ үлэ ыытыллыан наада. Биһиэн өйдөн туруорсабыт. Уонна бу Капитоновскай дом интернакка холобура кинилэри буоллаҕына бу Кангаласка баар баһарынан час холобура туорма тахсар түгэнигэр кэлэн кинилэр мураллар. Онон холобура аҕыс биир кэмэйдээн өрүппүт 8 мүнүүтэ буолар. Ону буолана 8 мүнүүтэ эмиэ туом улахан баһар буолун хаалан. Ону биһи туруорсабыт диэн холобура бу Капитоновскай кырдьаҕас дьиэлэригэр бэйэтигэр баһарны час аһылларын туһунан биһи туруорсабыт. Онон пока бу күннэргэ ол да иннигэр холобур туруорсубуппут 2-3 сыл буолла. Онон бу күннэргэ эмиэ бу баһар буолбут кэнниттэн эмиэ бу мунньахтар буоланнар эмиэ пока бу вопрос эмиэ миэстэтиттэн аҕырыйа курдук. Биһи студия бүгүн Капитоновка кырдьаҕастар олорор дьиэлэрин директора даҕаны уонна бу үлэ социальнай харалта министерствоттан кэлэн олороллор дьэ эһибээҕит сыана былгытынан балаһыанньа хайда? Балаһыанньа оттон кирдик баһардар буоллар, конечно, хомолтолоох. Биһи оттон бу Капитоновскай руководство үлэһиттэрин ааттан эттэххэ оттон хас аайы баһаар буолбатын диэн үлэни ыыта турабыт. Бу бэйэһэ Юрий Николаевич эппитин курдук эмиэ мунньах буолбута. Ити пожарнай малокомплектная пожарная часть биһи базабытыгар оһоллор курдук гына мунньахтаабыппыт, сүбэни ылбыппыт, хайдаххына бытый дальше диэн. Онно оттон бэйэһэ ити психонический дом интернатка буолбутун же курдук биһиэхэ эмиэ учебкалар бэйэһэ ааспыттара. Учебка түмүгүнэн оттон бириэмэтигэр эппиэттээтэ диэн түмүккэ кэлбиттэрэ, удовлетворительное диэн. Оттон биһиэнэ атын интернаттан уратыбыт диэн отделение милосердия диэн баар, 100 койкалаах. Онтон билигин бүгүн күннээххэ 147 маломобильнайдар, 129 киһитэ бэйэлэр хаамар дьоннор. Хаамай улахан проблеменне, если баһар буолар түгэнигэр киһи успейдан эвакуациялаабат, Воронежка, Воронеж примерно көрдөхө. Түүнүн уонна выходнойдар күннэригэр биһиэхэ 10 киһи чуурустуалыыр. Ол киһи успейдан эвакуациялыахтара уоҕа түүҥҥү бириэмэҕэ диэн ол боппуруоһа ньучча остро турар. Ол ону хайдах быһаарабытый диэн бу күннэргэ, бу сылларга эмиэ быһаарса сылдьабыт. Итиннэ моральнай өттө эмиэ сытар буолуохтаах. Холобура, эһиэхэ кырдьаҕастар эрэ буолбакка, бу ыалдьар дьон баар буоллаҕа дии. Олор ити төһө хайдах ылыналлар yon? Инбэлииттэр бастакы иккис группалар диэн аталлар биһиэхэ толороллор. Ыарыһахтар эмиэ, конечно, онно элбэхтэр була. Киһи хаастаах дьоннор холобура эр киһи 55-тэн, чүөчэ 55-тэн кырдьаҕастар, эр киһи 60 кырдьаҕастар, онно хас сыл өссө кырдьан иһэллэр. Конечно, доруобуйалара эдэр оҕо курдук тупсан испэт, сааһыран иһэллэр. Инньэ гынан хытар киһи эмиэ элбээн иһэр хас сыл аайы. Ол таһынан оттон ким биир кистэлэҥ эттэххинэ уоран табахтааһын көҥүллэммэтэх сиргэ эмиэ бааллар. Иннин оттон хаамай биһи улахан болҕомтобутун уурар диэн ити көҥүллэммэтэх сиргэ табахтыылларын утары. А так оттон бу бэрэбиэркэ күүстээҕин барар, биһиэхэ сатааччы өмөт элбэх, өссө үрдэтэбин, бэрэбиэркэ үрдээҕин барар, бытовой техника өттүгэр, бу гирлянда өттүгэр, биһиэхэ оттон бырааһынньыктарга хаһан да оннугу туттубаппыт. Туттубаппыт, даже боростой батареянан барар гирляндары көҥүллээбэппит, үтүктүспэттэрин курдук гына. Оттон хаамай улахан проблема ити табах. Холоро бу Воронеж куоракка буолбут иэдээн бастакы түбэлтэ буолбатах диэн бэйэҕит эттигит хас даҕаны сыыппараны. Ити баһаардар сүрүн төрүөттэрэ туохханый? Онтон бу биһи Холоро республиканы көрөр буллаххына баһаар тахсар үс сүрүн төрүөтэ бар. Бастатан туран бу электрооборудование туттуу быраабатын кэһииттэн иккис улахан биричиинэ буоллаҕына уоту сэрээ суох туттууттан тахсар. Уонна үһүс бу холобура тыа иһигэр элбэх дьиэ оҕону тулланар бу тулар оһоҕу туттуу кини эксплуатация так эксплуатация буолар. Ол сыата туттуттан ол онтон тахсар. Холобура үс биричиинэ барыта хеттуон 3% примерно ити баар буолар. 3 өтүн бырыан булар. Владислав Дмитриевич, дьэ үрдэ элбэх тэрилтэ баар эбит. Дьон олорор тэрилтэтэ хороҕо үөрэх министерствотын тэрилтэлэрэ диэн ааттыбыт, онтон онно үксэ иһиэнэ буоллаҕа дии. Дьэ, күн бүгүн үбүнэн хаччынан бу баһаарынай өттүнэн хааччыллан олоробут диэн этиэххэ сөптө. Чугас тутаар микрофону, чугас тут. Манна диэтэххэ киһи улаханнык этэргэ кыа биир сыл аайы хүрбэт үттү мөлүөнү көрөбүт. Сыл аайы. Ону буллаҕына биһи бэйэбит эйгэбитигэр хүрбэ 107 учреждениелаахпыт эбитэ. Олорго хайатахха киһи боростуойдуу түгэнэ көрдөххө хас буоларын диэн. Ол иһин булла биһи тыыран этэргэ ханна этэргэ улахан проблема баар өттүгэр ону быһаара сатыыбыт ити өттүгэр диэ кнопка түн ону маны диэтэххэ киһи улаханнык хайаабат наһаа элбэх үп харчы көрүллэр диэн диэн тихон баарабын сөптөө бэйэбит өттүттэн оттон ол сыл аайы көмүскүү сатыыбыт Тиргылы үбү хаччын улаатыннара сатыыбыт баҕа санаабыт улааттын диэн тематыгар аны уллааны Билигин буллаҕына бэйэбит ис туха нууччалыы таха бюджетпитигэр көрүллэриттэн оннук курдук көмүскэбит Минскинтэн көмүскэнэн олорбут оннук курдук бу күннээххэ дылы. Оччоҕуна күн бүгүн биһи хаччы тиийэр диэн этэр кыахпыт суох. Ох, этэр кыахпыт суох однозначно. Эпте, оннук курдук. Отто дьэ билигин аны аҕыйах хонугунан харгылаах хаҥа дьылбытын көрсүөхпүт дьэ уһун унньуктаах өрөбүллэр буолуохтара. Бу манна туох миэрэ, туох тэрээһиннэр? Биһи бэйэбит өтүттэн туту тиэким маһат охугун бааран гынан Николай Шепетин Ити тоҕус сыллаах муниципальное образованиета билигин 2005 сылтан биһиэхэ барыта республиканское учреждение буолан тураллар. Киллэ биһиэ киирэн тураллар. Бу сыллаахха 2005 сыллаахтан ыла бу он сылы по крайней мере биһи өттүбүтүгэр туохтааны улахан айгырааһын тахалик мин бэйэм өттүттэн ол иһин сыл аайы Итинник уһун каникуллар кэлэр мэмиэннэригэр биһи бирикээс таһаарабыт бэйэтиттэн. Уонна биттэ биһи үлэһиттэрбит ытыргылы көрөн харайан олороллор булаай. Ол иһин этиэхпин махтал этиэхпин баар кинилэр көрөн олорор буоланнар бу үчүгэйдик көрөн олороллор. Биһи этэтэх уонна бэйэбит өттүттэн буллаҕына биһи учреждение барыта ити Воронежка хайаабытын курдук прямой выход пожарнай чааска тахар сигнал киһи харыстабыла суох бэйэтэ уже мындык буруо таҕыстаҕына сразу онтон датчиктар кэннэрэ үлэлии тураллар. Ол иһин киһи иһин хайыр курдук. Уонна биһи биһи системата барыта үчүгэй дьон үлэһитилэр, ол иһин булла хардара иһин пока ту-ту-ту диэн технология пока эгэрээбэккэ турабыт. Оттон бу социальнай эбийиэктэргэ дьон олорор эрэ буолбакка, культура тэрилтэлэрэ буоллун, үөрэх тэрилтэлэрэ буоллун, бу ирдэбил бу маннык тэрилтэлэргэ эмиэ турар. Билигин анаах айах хонугунан оҕолорго аналлаах дьэ оскуолаҕа бырааһынньыктар буолуохтара, культура тэрилтэлэринэн бырааһынньыктар тэриллиэхтэрэ. Дьэ күн бүгүн оннук бырааһынньыктан матыан сөптөөх тэрилтэни киһи ааттыан сөп. Бүгүн ити Россия правительствотын ирдэбилинэн уонна биһиги Российская Федерация баһаарынай надзорун главнай государственный инспекторын ирдэбилинэн биһиги бу хаҥа дьыллаах бырааһынньыктар буолар тэрилтэлэрин бэрэбиэркэлии дьабыт хаалынныта. Республика үрдүнэн биһиги данныйбытынан тыһыынча 367 объект бар. Онно билигин пока бэрэбиэркэлээн 900 объект уже бэрэбиэркэлээтибит. Онтон түрдөн биир объега баһаарнайга идеолеппиттээбэт. Ол гынан баран онно ити улахан киһи бу объект эксплуатация тохтотуллар сыһыалар хотуктары пока уохтар оннук онно бу хаҥа жыл бырааньыр биһи эмиэ конечно күс көрүлүөхпүт онно Бу буолар тэрилтэлэргэ, оскуолаларга, кулууптарга эмиэ кинилэр хайдах бырааһынньык хайдах ыыталларын, туох төһө тэриллиэхтик баран билиэхпит. Көрөөччүлэрбит ыйыппыттар бу туох диэн. Үтүө киэһэннэн диэбиттэр Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан ыйытабыт. Тоҕо бу маннык бэрэбиэркэлэр уонна күүһүрдүү үлэтэ диэбиттэр. Туох эмит быһылаан эрэ таҕыстаҕына ыытылларый? Онтон мин этиэх диэн этиэх кумаарбаппын, тоҕо диэххинэ бу Биһиги үлэбит постоянно буола турар. Хылтан хаалына хыл бүтүөр диэри. Бу хылга киирэн холобура бу 200 биэһэн манныга бу пока бу социальный эйгэр объектын туһунан пока кэпсиэхпин. Кэпсиибин ол бу 200 биэһэн объекка хыл сата 236 бэрбек аста. Ол ауона плановай диэн, онтон ротата не плановай диэн. Бу предписание хайдах толоруллан иһэллэрин бербекил. Оны этпитин курдук эмиэ бу биэн түөтэ биэк эмиэ баһарнай өттүнэн эмиэ петтээбэт. Ону биһи оннук сыһыа холоро бу туора былаана тахсан биһи бербекибитен бастакынан бастатан туран иккинэн буоллаҕына объекттар бербеккилерге эмиэ бу биһи хоккуннан бербеккилибит. 294 федеральный закон бар о защите прав предпринимателей, юридических лиц и предпринимателей при проведении проверок. Ол туох хокун быһыытынан былаан оҥоһуллар ылга. Ол эрэ туһунан биһиги планы бирекин оҥоруохпун сөп. Онтон атын бирекин уже биһиги не уже надзорный органнар прокуратура биһиги холугар представление уруйан. Өссө төгүлмэҕэ Хаҥаластан Төҥүлүтүттэн суруйбуттар. Төҥүлүгэ баар баһаарынай улууспа сэттэ чугас сытар нэһилиэккэ эппиэттээх. Баһаарга бу сылларга элбэх киһи былдьанна, баһаарынайдар баһаарга кэлэн баран дьону киирэн быыһаабаттар, биһиэхэ оннук көҥүллэммэт диэн быһаараллар. Оччоҕо дьону ким быыһыырый диэбиттэр. Ону эмиэ этиэх баарын холобура эмиэ 123 нүмердээх федеральный закон бар. Онно технический регламент управления пожарной безопасности диэн. Онно буоланна урулларынан холобура объект тыа хиригэр объекка холобура баарынай 120 мүтэн тиийиэхтээх диэн маһыстына. Куорат иһигэр буолан 10 мүтэн тиийиэхтээх диэн. Ону ол иһигэр эппиттэр буоллаҕына, дьэ, конечно, бу манна баһаарынай часть тэриллэр. Оннук буолан билигин буоллаҕына ити тыа сирдэригэр билигин добровольный баһаарынай часть тэриллэ тураллар. Команда дуу или дружина дуу буолар. Онтон бу ол кэлэн холобур баһаарынай массыыната кэлэн муруорбат диэнин мин компетенциям уота, ол гынан баран холобур кинилэр туох диэн баар газодымозащитная служба диэн баар буолуохтаах. Бааскалаах, кислороднай маскалаах. Оччоҕуна кинилэр баһаарга киирэр бырааптаахтар. Оннуга баһаарынайын эмиэ киһи буолла. Конечно, киһи эмиэ олоҕун Көрөөччүбүтүн истиэххэ үтүө киэһэнэн истэбит. Сөп, бу куораттан Михаил диэн киһи. Сөп, дорообо, истэбит. Үрдүк этээстээх дьиэлэргэ боккуоннара аннара холулус тас өттүттэн хатаммат. Оччоҕо биһи хайдах гынан быһаныахпыт сөбүй? Дьэрэ, Махтанабыт ыйытыыгытыгар. Балконнар тас өттүттэн хатамматтар үрдүк этээстээх дьиэлэргэ диэн. Конечно, боппуруоһа таны өйдөөбөтүм, тас өттүттэн хатаммат диэни. Тас өттүттэн кыайан арыллыбат диэн этэр. Арыллыбат диэн этэр да. Хатаммат диэн. Антон, конечно, ити оннук буолар буолан сыллаах быһыы буоллаҕына балкон аһатааны соппуохта, конечно, баарнайдар түннүгү адьынан кириэхтэн хөп буолла. Харысхал буотах буолла. Онтон атын хуох буола холобура. Онтон атын, конечно, тухта хатаан аспактарына үстүгөтөн жытыхын кириэхтэн хөп буолла. Онтон биллэн турар Окуонунан тухтаах көҥүллэнэр. Худаарыстыба дьон олоҕор куттал хуабаһатын хааччыйарын хааччыйа сатыыр буоллаҕа. Ол гынан баран миһанаабар хас биирдии киһи хайдах дьаһанан олороруттан бу тутулуктаах уонна хас биирдии киһиэхэ миһанаабар эппиэтинэс баар буолуохтаах. Ким сөбүлэһэрий кытар? Мин ровно онно сөбүлэһэбин. Хас биирдии киһиэхэ эппиэтинэс баар буолуохтаах. Хайдах даҕаны мероприятие ыыт, хайдах да хонтуруоллаа. Им биир киһи уоран табахтыан баҕардаҕына дуу, или китайский фейерверк ылан баран дьон полкуонугар ытыылыы оонньоотоҕуна дуу, ким да сатаан тохтоппот. Хас киһиэхэ биирдии киһи биирдии киһини туруорбаттар. Хайдах даҕаны көҥүллээ, көҥүллээмэ. Мин биир ону случай буолуохтаах уонна иһин киһи бэйэтэ бастаан самознание уларыйыахтаах. Баһаартан эрэхтээх буоларга диэн. Мин онно сөбүлээбин. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги таҥара хэрэҕи таптыыр диэбиккэ дылы баһаартан хайдах хэрэхтээх буолар туһунан кэпсэтэбит уонна оттон маннык быһылааннар Баҕарабыт онтон биэриибит кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн салҕаныаҕа, ол кэнниттэн дьэ хайдах харыйаны киэргэтэбит итиэннэ фейерверы хайдах туһанабытый диэн эмиэ кэпсэтиэхпит. Үтүө киэһэннэн Саха телевидениетыгар олох үһүгэр биэрии салҕанар. Онтон бүгүн биһиги таҥара сэрэҕи таптыыр уонна бу баһаартан хайдах эрэхтээх буолуохтаахпыт туһунан кэпсэтэбит. Онуттан хас биирдии биһиги Сахабыт сирин олохтооҕор сөптөөх кэпсэтии дии саныыбыт. Онуттан дьэ өссө биир ыйытыы баар. Холобура, Сылтан сыл аайы баһаар ахсаана элбиир дуу, аҕыйыыр дуу, уонна дьэ сүрүн төрүөтэ туохханый? Онтон бу статистика көрдөрөнөн бу сыл саҕалана республика барыта тыһыынча биир тыһыынча туонетта баһаар таҕыста. Ол бу баһаарга барыта 69 киһи, ол иһигэр 11 оҕо өлүгэ көһүннэ уонна 61 киһи араас эчэйиини ылан бу балыыһаларга киирдилэр диэххэ наада. Онтон былырыыҥҥы кытта тэҥнээн көрөр буоллахха, баһаар ахсаана уонна бу эчэйбит киһи ахсаана аҕыйаата. Алта ыал үс үйэтэ бырыһыанна уонна 19 сыл этэ бырыһыанан. Ол оннугар буолан өлбүт киһи ахсаана уонна оҕо өлүүн ахсаана хомойуох иһин былырыыҥҥы тэҥнээтэххэ элбэх, соответственно, аҕыс уон сүүрбэкки бырыһыанынан. Онтон бу сылларынан ылан көрөр буоллаххына, 2010 сылтан аҕалаан сыл аайы баһаар ахсаана аҕыйыыр. Аҕыйыы турар, конечно. Ол ол гынан баран киһи эчийиитэ эмиэ сыл аайы кыччыы турар диэххэ хатаммат, араас-араас буолар. Бу холобура былырыын Туон алта киһи эчэйин ылбыта. Быйыл быйылгы сыллаах бу сүүрбэ он алтыс он күннээх ахсынньы он алтыс күннээх туругунан 61 киһи. Аха, Тоқолобура Доруобуйа харыстабыла министерство иһитиннэрэринэн, бу ааһан эрэр сылга 825 киһи уоттан уонна химическэй эттиктэртэн эчэйии ылбыт, балыыһаҕа сыппыт буоллаҕа дии. Олортон 11 киһи өлбүт диэн холобура статистика баар. Оттон мин санаабар, бу манна төрүөт буолуон сөп аргылааһын, табахтааһын. Да, конечно, бу биирэ тек марын холобура бу 69 киһиттэн биэн аас киһитэ улахан киһи буолла. Онтон бу бу судебная медицинская экспертиза заключениетынан бу биэн аас киһиттэ 32-те баар буолар кэмигэр аргыны иһэн баран аргиспит туруктаах этилэр диэн. Биһиэҕэ оннук туох бар ол уже аҥарыттан элбэх киһи өлбүт киһи туга Ойын бу сылайнык статистика бар, биһиги эмиэ оннук сылайнык статистика аргыһан баран өлбүт киһи статистика ахсаана примерно аҥаара буолар. Оннай. Дьаһаҥа дьылбыт чугаһаан иһэр ол курдук уоттаах-күөстээх диэххэ дьэ үөрүүлээх-көтүүлээх бырааһынньыкпыт элбэх этэргэ диэри киэргэтиттэн турар. Онон дьэ бүгүн биһи көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт бу студиябыт ортотугар лаглайбыт күөх күөх тиэмиэххэ оттон кырыалаах харыйаны турардыбыт. Уна дьэ көрдөрүөхпүтүн баар. Туох ирдэбиллэр бааллар уопсайынан? Тамбастан кэпсэтиим холобура бу общественнай уонна административнай дьиэлэргэ улахан быраабыларга да баар, требования да бар эптэх. Онтон чааһынай дьиэҕэ биһиги үбүлэхпитин чааһынай дьоннор биэлэрин дьиэлэригэр туруорар харыйа туруорар түгэннэригэр амастатан туран мас дьиэҕэ или бу каркасный дьиэ умайар утеплителлээх буоллаҕына бастакы иккис этээһигэр харыйа туруоруллар. Уонна бу мероприятие дьаһала дьаһала саастаах оҕолорго или көрбөт, истибэт оҕолорго ыытыллар буоллаҕына бастакы тэһигэр көҥүллэнэр. Онтон елка хаһан харыйа туруорарын туһунан Вадим Русланович уонна Иван Максимович бэйэлэр кэпсэхтэр буолла хайда туруоллар. Холобура буоллаҕына бу бу тотугар арыйа аҕалан биэрэхэ көрдөрүөххэйиҥ уонна туох Тэрилтэҕэ ити тыыннаах харыйаны туруор көҥүллэнэр да? Оттон харыйа тыыннаах буолуон сөп, ол курдук искусственнай буолуон сөп, просто определенный ирдэбиллэр бааллар да. Бу харыйа төрдө тыыннаах да буоллун, искусственнай да буоллун, төрдө тирэхтээх буолуохтаах. Уонна били элбэх дьон мунньустар сиригэр турар буоллаҕына турарга дьоҥҥо дьон аантан тахсарыгар мэһэйдээбэт сиргэ туруохтаах. Уонна истиэнэ бу лабаалара истиэнэттэн уонна потолоктан биир метрэ тэйиччи туруохтаах, турар буолуохтаах. Ото оннук расчеттаныахтаах. Онно бу элбэх түмсүүлээх дьон бырааһынньык бырааһынньыгын тэрийэр тэрилтэ салайааччылара бырааһынньык буолуон иннинэ ол буолар сирдэрин, дьиэлэрин, хосторун баһаарынай ирдэбилгэ көрүөхтээхтэр. Бырааһынньык аҕалына илигинэ туох эмит баар. Бу этэргим туох гирляндалары сөптөөх сертификат баар буолуохтаах. Эбэтэр былаана гирляндалары туох барыта сыалай буолуохтаах. Лампочката суох, иэн гирлянда турбахха барыта. эппиэттиир оонньуулар айаныахтаахтар. Онно туох били урук-уруккаттан баар били баатанан эн туонан маарыланан эн киэргэтээһин диэн баар билин дааны баар но оннук өскөтөн оннук киэргэтэр буоллахтарына холобура ол баатабыт маарылабыт ирдэбил быһыытынан баарнай огнезащитный туонан пропиткаланыахтаах. Оттон тыыннаах харыйа пропиткалаах буолуохтаах да? Тыыннаах харыйа оттон оннук Ол буоллаа дии дьа хаҥа дьыл тэрээһинэ бүтэллэрин саҕана хатаччы хатан уоту даҕайдын даҕаны биирдэ парк гына түһэр. Харыйаҕа ото дигна оннук диэн ирдэбил туоҕа суох бу именно киэргэтиигэ диэн. Ону именно харыйа маннык буолуохтаах диэн пропиткалмыт Тугунан да ыстар баппын. Ол именно ньурдаргыр эрэ хайанар. Дьэ маныха диилиэхтээхпит итиннэ туох эрэ быраабыла баар да? А бу Быраабылата суох. Быраабылата суох. Илер курдук киирэллэр. Онно только самое главное сертификат соответствия бар буолуохтаах. Бу китайскай диэн китайстарга суох буолааччы обычно. Сертифицированный маҕынтан ылбытын ордук буолар. Ол эбэтэр буоланан нууччалыы хуруктаах бичиктээх буолуохтаах. Онно барта барта буолуохтаах. Инструкцията барыта нууччалыы хурукка бар. Сертификата заверенный буолуохтаах, печатьтаах буолуохтаах. Любой киһи ознакомить гына ол сертификатын. Онто холобура буолана тэрилтэлэргэ бу бырааһынньык бүттэ киэһэ түөр холобура баҕар араарбакка барбыт түгэн хайдах онно хастан эрэ хаска да үлэлиэхтээх диэн баар режим баар Режима суох ону көҥүллэммэт оннук. Постоянно холбонор то эрэ в режиме ожидания диэн балатит туох холодильник диэби курдук ол по инструкции завода-изготовителя көҥүллэнэр оннук а так гирляндаларга эн оннук диэн киһи көрүөхтээх оннук умайан турар диэн тоҕо диэн вот ну короткое замыкание да буолуон иһин элбэх ол иһин постоянно холбонуохтаах. Өссө этиэм этэ бу тэрилтэ тэрилтэ хас бу маннык элбэх түмсүүлээх бырааһынньык барарыгар анаан дьуһурнайдар ананаллар. Ол дьуһурнайдар бу бырааһынньык бүппүтүн кэннэ холобура хостору көрө сылдьан барытын арааран хайаан барыахтаахтар, тахсыахтаахтар. Сөп. Көрөөччүбүтүн истиэххэ үтүө киһи истэбит. Алло, үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн. Хатастан Иван Копырин. Баһаартан сэрэхтээх буолууга үчүгэй передача буола турар. Мин маннык этиилээхпин. Баһаар үксүн икки этээстээх мас дьиэлэргэ буоларын киһи барыта билэр. Мин санаабар хас биирдии ыал ититэр систиэмэ радиаторыгар бөҕө-таҕа быаны баайар буолла хайдах буолуой диэн. Бу быа постоянно баар буолара ордук. Маннык быанан түннүгүнэн ыксаабакка тутуһан тутуһан түстэх түһэн кинилэр быһаныахтарын сөп этэ дии саныыбын. Манна эһиги санааларгыт. Сөп, махтанабыт. Олоруохпутун сөп, олоруохха дии. Харыйабытын оттон төттөрү уурар буоллахпыт дии. Уонна ити ыйытыы буола туох диэн биэрэллэр. Быа туох канат диэххэ да быа баар буоллун диэн иккис этээскэ мас дьиэлэргэ ол онон ол бу буолар түгэнигэр тутуһан түһүөххэ сөп диэн. Сөп, конечно, это сөптөөх этии. Мин эмиэ эмиэ инчилитика поддержкалыыбын. Онно хас биирдии ити туора бу диэбэккэ, мас эрэ дьиэҕэ диэбэккэ, хас биирдии элбэх квартиралаах дьиэҕэ эмиэ хас биирдии квартираҕа Огнетушитель баар буолун эмиэ наада, холобур киһи бэйэтэ бэйэтин олоҕор кыһанар харсанар буоллаҕына. Онно онно этиэтэргитин канат эмиэ тохтуохха сөп, ылыахха сөп. Гынан баран бэйэтин кыанар киһи түһэрэ буолуо. Атонник диэн баар, онно ити өссө туох диэн баар. Холобур ити Москва, Москва, Москваны Аны правилалар бааллар, кинилэр бэйэлэрэ туохтаммыт ылыммыт правилалары. Онно буолан 16 этээстэн үһэ этээстээх дьиэлэргэ уже туох диэн бар, канат буолбакка самоспасатель диэн бар. Холобура баар буолар түгэнигэр холобура таххап буоллаххына түннүгүнэн быраҕан баран ол жолоб курдугунан түһэннэр бэйэлэрин дьон бэйэлэрин быһаналлар. Аны буоллаҕына ол быам уокка майбат быа буолуохтаах. Тыл оккой быйан хуак, конечно, тан оннук болар болан тир троса надо было надо было. Оннук трос эмиэ дьиэ тутар кэми эстетичный ок болла бит Онтон бу туох боллаана, канат боллаана ти дьиэттэн холбора коридорга подъездка задымление буруо тахсыбыт кэмигэр холбор киһи бэйэтэ онтон тахсыбакка түннүн түһэригэр икки сэрээсин түһэригэр холбора эмиэ көмө буолуон сөп буолла. Көрөөччүбүт ыйыппыт үтүө киэһэннэн үрдүк этээстээх дьиэлэргэ сорох балконнар ааннаахтар диэбит. этээстэн этээскэ көһөрүп аана тэрилтэлэр. Хороҕор ол хатанан хаалар ити итиннэ туга тиэххит этэй диэбиттэр. Холобур оттон мыһанабар то хатанар хатанар хайдах эбитэ буолла. Баҕар мин балкомар атын киһи киириэт. Отон ити дьиҥинэн хатаныахта буолла. Холобура киһи үөһэ тэстэн түһэн тохсу тэтэстэн дуу буоллун дуу ити бэйэ төрдүс тэтэстэн үөһэ тэскэ ити диэри никтер ааннаах балконнарга Ити хатыыр күүһүнэ хатыыр сыыһа. Холобура туорум тахсар түгэнигэр ити тергил холобура коридорга подъездкатан таххыбыт кэмҥэ баһарныр кэлиэктери дыл холобура киһи түһүөн үнэн сөп буолла диэттэ. Тэрилтэттэн ыйыппыттар быһылаах үтүө киһиннэн бу саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктарга туох-туох бирикээстэр тахсыахтаахтары тэрилтэҕэ диэбиттэр. Уонна туох тэрээһин бile өйдөтөр үлэ ыытыллыахтааҕый диэн инструктааһы ыйыппыттар быһылаах. Онтон тэрилтэ халыйааччыта бырааһынньык буолуна бирикээс таһаарар. Бирикээс таһаардан холобура бу Ис хоһооно хайдах буолуохтаах? Ис хоһооно бу чэ инструктаж ыытыллар. Инструктаж ким ыытыахтаа бирикээскэ суруллар. Уонна дьуурство хонуохтаах тэрилтэҕэ. Ол дьуурство ким бу чааһынан дуу, күнүнэн дуу ким дьуурнай буолуохтааҕын уруйдуохтаах. Уонна холобура этиллиэхтээх бу бирикээскэ под роспись диэн журнал инструктажа диэн бар буолуохтаах. Онно под роспись бу ознакомить всех бары дьоннору ким эппиэтинэстээх буларын дуу, дьуурнай буларын дуу бу журналга эбэһээт подпись буолуохтаах. Отто холобура били сорох тэрилтэлэр анал охрана бу тэрилтэтэ, харабыл тэрилтэтэ диэн баар дии. Ол көрөр истэр буоллаҕына күннэри күнүстэри. Онтон, аны, конечно, эмиэ бу охрана көмө буолла кинилэргэ. Онтон бу мероприятие буолар кэмигэр диэн ону туһайыллыахтаах буолла. Онтон, конечно, мероприятие буолар кэмигэр бэйэлэрэ бу охрана бэйэлэрэ дьоннор охранниктар бу объеги бэйэлэрэ охранять сөп буолар. Отто холобура бу инструктаж ис хоһооно хайдах буолуох? Холобура инструктаж ыытыахтаахпыт онно чопчу маннык текст баар дуо холобура? Чопчу текстен хуох, конечно, кунуман бу туох сүбэ диэн бар холобура. Хайдах буолуохта? Бу баар буолар түгэнигэр холобура ханнык түлпүүнэн дуу кими ырыахтааҕа уонна ханна баары мура тэриллэ ханна тураллара ыйыллыахтаабыт туохха уонна туох диэхпиний өссө баар буол түгэтигэр ханнык телефонунан баарныахтаах уонна уһуллуохтаах Бастаан уотур араллара. Да, да, бу уоту хайдах араллара дьону баарны массыына кэлэрин көстүөхтээххин диэн миэ бэйэт ыллыахтаах бу инструктажка. Ис хоһооно, инструкция ис хоһооно постановление 390 диэн бар от 25 апреля 2012 года о противопожарном режиме, ну, о требованиях пожарной безопасности. Ону самый бүтэһигэр, бүтэһик главатыгар, ону туох инструкция туох баар булуохтаан онно оһорулла сылдьар. Браво Примерно Онно туох баар туох инструкция ханнык туох рулларын онно бар. Холобура мин тус бэйэм баһаарынай массыынаны таххам көссүөхтээххин диэн бүгүн киэһэ иһиттим диэххэ. Онно барта регламентировано. Тахсаҥ баһаар булар ханан турарын көрдөрүөхтээх буолун. Баһаар массыына это баһаарнай точно билбэттэр, конечно. Отон телефоннан этэр буолта манна баһаар буолла, ханна хоско буолбутун этиэхтэр, онон баһаарныйдар ми билиэх охтор буолла. Онно ханна именно ханна хоско буола турарын, онно холобура баар буола обычно буруо тараа буоллаҕына туохтаан улаханнык көстүбэт буолла. Онно холобура маннык бу манна буола турарын киһи Бу көрөөччүбүт ыйыппыт дьиэҕэ огнетушитель Ханныгы үһүбэлиэххит этэй дии? Дьиэҕэ дии. Чопчу. Дьиэҕэ бу огнетушитель араастар элбэхтэр. ОП, огнетушитель порошковый диэн баар. Онно булана мономелехеп, объемдарын араастар. 1 литр таһаҕалаан, 1 диэн баар, 2 литралаах диэн баар, 3 литралаах диэн баар, 5 литралаах диэн баар, 10 литралаах диэн баар. Онтон бу бэйэтэ холобура хаһаайын хайдах карманыттан төһө хачылааттан дуу или кини дьиэтигэр курдук үчүгэй көстүүлээх буоларыгар дуу көрөн атылыан сөп буолар. Төһө судургуну ол туттарга? Туттарга судургу, конечно, ол чекта чека диэн бар. Кольцо. Оны тартың даҕаны уже били онна туох куркаятканын баттатың даҕаны уже туох ыһыллар. Порошок бэтэ давление таххан уже ыыллан улахан туохтан манна үөрэтии даҕаны такайда улахан наада. Дьэ бүгүн биһи студиябытыгар Саха салют диэн этэргэ диэри бэйэ киэнэ бэйэҕин иннигэс диэбиккэ дылы тоҕоро Саха салют диэн ааттаах тэрилтэттэн кэлэн олороллор уонна дьэ бүгүн туох дьиэ иһигэр туттуллуохтааҕый, туох таһырдьа тыллыахтааҕый уонна быраабыла баар дуо, атыылаһааччы туохха болҕомтотун ууруохтааҕый диэн билиһиннэрэ кэллилэр. Ону дьэ тылы дьэ эһиэхэ биэрэбин. Үтүө киэһэни, күндү Сахабыт сирин олохтоохторо. Мин булаана туох диэн бастатан туран туох диэн этиэхпин баарабын. Любой пиротехническое изделиеҕа туох инструкция по применению диэн бар. Кини була бу манна хурулла сылдьар. Ол обязательно туттуллуон иннинэ ааҕыллыахтаах. Уонна улаана пиротехническое изделиены сааһын тулбут киһи туттуохтаах. Оҕолорго ни в коем случае туттарбаккыт. бэйэҕит хайыахтаахыт. Уонна буллаҕына атыылаһар буллахытына сертификат соответствия диэн бар. Бу буллаҕына таможенный союз диэн туох российскай тэрилтэ биэрэр. Ону кытта независимая пиротехническая ассоциация диэн. Бу маннык бу сертификат соответствия любой изделие бар булуктаах. Ону буллаҕына бу биһи маҕаһыыннарбытыгар кини бар. Уонна буллаҕына туох бурдукча даҕатан эттэххэ пиротехника көрүҥэ ыннырык элбэх. Биһи маҕаһыыннарбытыгар биир тыһыынча наименование бар. Ол иһин уонна кини бурдукча хөрүннээн бурдук көрүҥнэргэ арахсар. Батареи салютов, римские свечи, бенгальские свечи, хлопушки диэн. Чону манна подробно кэпсиэхтэрэ билигин. Эрэ кэпсиэххэ эрэ. Холобура үксэ Атыылаһааччылар ыйыталлар дьиэҕэ тугу туттуохха сөбүй диэн. Ону дьиэҕэ наһаа элбэх көрүҥ туттуллубат. Холобура, бу маннык кыра хлопушка, бары билэрбит буолуо дии. Бу манна холобура туох да уота суох, под давлением бэйэтэ. Ону дьиэ иһигэр спокойно Иһигэр халгын хаайтара сылдьар буолла. Аһаа, халгыннаах, онно бу манна тардаҕын. Уота суох, оттон уонна оҕолорго манна туттарбаккын. Холобура, төрөппүттэр көрдөрөллөр. Уонна маннык фонтаны настольные диэн эмиэ дьон наһаа ылар. Бу буоллаҕына холодная диэннээх, били итии буолбатах. Бу маны холобура тортка ууруохха иһин, либо илиигэр тутуохха иһин. Эмиэ улахан киһи хайыыр. Эбэтэр бу маннык кыра бенгальский свечи Бу маны Ити дьиэ иһигэр көҥүллэнэр. Дьиэ иһигэр көҥүллэнэр аһаа. Ол гынан баран мин билэрбинэн холобура остуолга уурдахха бір уматан бүтэн бара. Остуол хирэйин хиэҥ аһы. Бу сиир аһаа бу хиир тоҕо диэн бу былаана тохча көһүй. Ото бу маннык тимир буллаҕа дии. Төһүн бии кырытык итиэр булла дии. Уста улахан киһи бу холор бу ыныртаха билетергелли үрдэ дириҥ историялаах пиротехническое изделие була дии былыргы хебеске Аттан баар. Ол иһин бу маны холоро бу дьоммут тутта үөрэммит туохтара. Онон маны тыһын бит таҥара хэрэҕэ таптыыр, хэрэни хаада хэмниир. Онна бу маннык улахан холобура хлопушка эмиэ көрдөххө кутталлаах паай курдук. Бу сценическая хлопушка дэнэр улахан помещениеҕа Холобура сыанаҕа туттуохха. Сыанаҕа эмиэ сүрдээх судургу туттарга маннык этиэн кэбиһэҕин. Ити эмиэ иһигэр Бу туох иһигэр эстэрэ буох давление халгын. манна буоллааны туохта уота суох под давлением газового бал маннык туохтаах баллоннаах иһигэр. Онно бу холобура киһиэхэ туһаайбаккын үөһэ тоҕо наһаа көтөрө аҕыс миэтэрэҕэ дылы көтөр. Эбэтэр бу маннык кыра 5 миэтэрэҕэ дылы манныктар бааллар. Эмиэ можно в помещении. Дьиэ иһигэр. Аха, дьиэ иһигэр. Хэп, онно бу улахан салюттары бу консультант кэпсиэҕэ. Үтүө кээнэн күнү доҕоттор. Миниэхэ бу туох Римская свеча туһунан кэсиэхим баарабын ха. Бу маны холобура олох быыкаа курдук көстөрдү маннык илиигэ туохха хабыхая кудутти. Маны сүрдээх илиигэ тутуохха наада. Итини илиибэр тутуохтаахпын да? Оһох илиигэр тутуохха наада. Маннык Хаарга анньыахтаахпын. Хаарга обязательно анньан кээһиэхтээххин. Уонна бу маннык курдук примерно маннык сугуруопка киириэхтээх. Примерно 15-20 сантиметр курдук киириэхтээх. Онон киирэн баран бу хаппаҕын аккуратно арыйаҕын. Манна сүрдээх үчүгэй баадык туга көстөр. Ити фитиллээх. Фитилэ көстөр маннык. Аппатаҕын. Аппатан бараҥын үчүгэй баадык хаарга анньан бараҥын уотан бараҥын примерно 6-7 метр үчүгэй баадык хайыгын. Саҕарыйыахын наада. Сөп. Уонна булаанах эһиэхэ көрдөрүөхүм баарым булаана туох фестивальный шар диэн баар маннык. Эһиэхэ көрдөрүөхүм баарым бу фитиллээх, э туохтаах, пушкалаах маннык. Маннык бу маннык туох туох курдук туох диэххэй маннык простой салюттар курдук буотах маннык. Маны олох ууруктаахын сиргэ онно. Саха телевидениетыгар олох үһүгэр биэрии уонна оттон бүгүн биһиги баһаартан сэрэхтээх буолуу уонна Саҥа дьылы бырааһынньыгын хайдах сэрэхтээхтик көрсөбүт диэн кэпсэтэ олоробут. Оттон бэр кылгас рекламаҕа тохтоон ыллыбыт. Бу бүгүн биһи Саха салют маҕаһыын консультана интэриэһинэйдик кэпсиирэ бэрт буолан бэл рекламаны көтүттүбүт. Диэххэ онтон бу мин илиибэр сертификаттар бааллар. Ону бу тустаах дьон баарынан сибээстээн мин кинилэргэ көрдөрүүм, кинилэр баҕар туох эрэ этиилээх буолуохтарын сөп ол кэнниттэн. Онтон халгы кэпсиигин дьэ. Ити батареяларга ити хайдах хостообутуҥ дии ити туруоран баран көрдөрөрө. Так. Бу фестивальный шар диэн бу баар булаҕына бу пусковой труба диэн аттанар хэп. Маны булаҕына сүрдээх устойчивай сиргэ буолуохун наада обязательно. Ону маны Кытаанах сиргэ. Кытаанах сиргэ кытаанах сиргэ хайыахын наада. Оннотон хаар баар булаҕына желательно хаарынан хайых абыахын наада. Ону маны оҕо ыйын хайаабат обязательно улахан киһи хайыан наада. Уонна булаҕына этэргэ дылы өйдөөх киһи хайыан наада. Уонна булаҕына эһэ көдүрүхүн баарын бу маннык туохтардаах булар, разрядтардаах булар. Итини биирдии биирдии Аха, разрядтардаах булар. Ону манаҕына обязательно биирдии биирдии угаҕын маннык. Биирдии биирдии угаҕын маннык. Онно булаҕына бу фитилэ көстөр, байды футургу байды көстөр. Уган баран фитилин аккуратно маннык таһаараҕын. Уонна фитилин матаҕын, уонна уотан бараҥын отучча метр сразу саҕарыйыаххын наада. Хас метр тэйиэхтээхпин дэ? Хаттаҕас метр сразу хайыаххын хаҕарыйыаххын наада. Онтон биир иһиннэ Көрөөччүлэр отучча метр туруохтаахтар. Көрөөччүлэр отучча метр туруохтаахтар. Уонна тугун сэрэтин буллаҕына биирдии видугаҕын. Аа, оччоҕуна буолан ол ытар киһим 7-8 метр, оттон көрөн турар киһи отучча метр тэйиэхтээх. Холобура маннык баар биир түгэн. Умайбата диэн баран кэлэн өҥөйө сытар дуу, иккистээн умата сатыыр дуу диэн. Ол түгэҥҥэ хайдаҕый дьэ? Тугу билиэххит этэ? Ото онно мин эппитим, кихор кини Ылан таха бу батарея салютов диэн. Бу самое-самое популярное пиротехническое изделие булар. Практически тоҕоһон бырыһыан биһиги атлаачылар бу манныгы талаллар. Бу манна булана биир сиринэн уматтыҥ уонна көрөҕүн эрэ. Кэл да кэл бар да бар булбаккын. Кини барытын зарядын барытын таһааран биэр. Манна 16 36 зарядтаах холоро. Ол биир фитиллээх. Ол биир фитиллээх. Онно бу бу холоро маннык улахан пиротехнический изделиелерге запасной фитиль диэннээх. Он холоро бу түттэ уматтаххына, кини бу фитиле полностью маяр. Ол та кини полностью үлэлээбит, ону полностью безопасный диэн. Ону ону көрөҕүн холобура. Оны улана туох диэн. Бу любой изделие манна бу кэннитигэр инструкцията бу үчүгэй баҕайытык хоруллар. Бу уруһуй курдук көстөр мана. Бу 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 маннык вкратце кэриллэр уонна бу хуругунан бу кэннитиэрин уруллар. Оманы хайаан даҕаны ааҕыахха наада. Холобура билигин Кытай рынога да буоллун, атын тэрилтэлэргэ маҕаһыыннарга да буоллун, көрдөххө реклама да элбэх, уонна атыылыыр тэрилтэ да элбэх. Дьэ, эһи уратыгыт туоххан? Туох диэн, биһиги бу пиротехника рыногар үлэлээппит 12 жыл буолла. Оны основной поставщиктарбыт биһэнэрэ русский фейерверк диэн хаамай биллэр туох, уонна русская пиротехника диэн. Ханна оҥоһуллара? Олор булаана оҥоһуллар иһин биир Китайская Народная Республика оҥоһуллар, гынан кини Сергиев Посадка киирэн барыта сертификацияланар, уонна разработката именно Сергиев Посадка куракка оҥоһуллар. То есть биһиги ол биһиги объединениебыт закаһынан аатак оҥоһуллар уонна барыта сертификацияланан манна киирэр. Ол иһин булаанаттан бу үлэлээппит тухары бүтүтү улахан президеҥҥэ пока хайыликпит. Ити оҕо сааһыттан тутулуктаах диэтигит атыылыырга. Итиннэ дьэ хайдах маҕаһыыҥҥа оҕо киирэн кэллин уонна хаҥа дьыл буолаары гынна оҕону үөрдүөххүтүн баҕарыаххыт. Ол ити сокуон этэринэн хайаан даҕаны бу холор мен предпринимательга туһаайан этэбин пиротехническое изделие любой петарда да буоллун любой кыра бенгальскай свеча да буоллун хайаан да улахан да киһи атыланыахтаах сопровождение взрослого диэн ити туох хокуҥҥа ньиэн урулла дьар хайаан да иди тутуллуохтаах манна мен биирэтих холобура российскай Россия полициятын постановлениета бар тыһыынча биһэн икки ньүмэрдээх ахсынньы бэккүүс күннээх тыһыынча икки тоҕус сыллаах онно олорулла диэн бу кимиэхэ атылыныахтаах диэн оҕо 16 сааһыттан эрэ үһэ стадиоҥҥа бу пиротехническай оҥоһуктара атылланылар диэн Оччоҕуна уонна холобура хайдах холобура эһи ону контроллуугут холобура эһи паспорда кэлэр дуу хайдах дуу обязательно тон биһи бэйэ продавецтарбытын хайыһатыбыт хайаан даҕаны ыйтыҥ уонна тон примерно көрөн биллэр була дии. Оҕолор ылыахтарын баҕараллар, ымсырыаллара үрдээх, ол иһин тонно барылара бу төрөппүттэргитин илдьэ кэлиҥ диэн Холобура били оҕо дьээбэлэнээри иҥин ылыан сөп курдук буолар курдук. Бэйэтэ эрэ сылдьар буола, ол гынан баран үксүн дьиэҕэ уокка ылаллар буола төрөппүтүн кытары сылдьар буолуохтаах. Оннук аха. Ути обязательно требование олох. Биэриби бүтэр үчүгэһэ ол гынан баран дьаманна ыйытыылар бааллар. Быраабылаҕа эппиэттэспэт тэрилтэ диэбиттэр, баһаарынай бэрэбиэркэ түмүгүнэн предписание штраф сулуннаҕына хайдах уонна ким эппиэттиирий диэбиттэр. Былыр тутуллан эргэ баай дьиэни халайан олоробун диэбит быһалаах. Ити былыр тутуллубут тэрилтэ диэбиттэр. Олорор дьиэни? О, тэрилтэ. Тэрилтэни. Онтон бу тэрилтэ, конечно, бу эппиэтис барыта халааччы 69 нөмердээх федеральный закон о пожарной безопасности диэн ирдэбилинэн эппиэтинэс тэрилтэ халааччылар тул. Или бу перегаһан тарылып буолана ответственность за пожарную безопасность диэн ырай бар буола киниэхэ эмиэ үктэриллэр эппиэтинэс. Дьэ, киһи этэргэ диэри били умнан кээһэр. Холобура, ыксал тирээтэҕинэ ол маннык быраабыла баар этэ диэн ханыыр да уустуктардаах курдук буолар буолла. Дьэ, хүбэлэри өссө хатылыаххайыҥ эрэ. Бу холобура харыйаны туруорары, уонна дьэ бу салюту, фейервери уонна уопсайынан хаҥа дьыла хайдах көрсүөхтээхпит. Онтон пиротехника түтэн оттон хайаан даҕаны бастакы правило диэн туох любой пиротехническое изделиены инструкциятын хайаан да ааҕын диэн он буллаҕына ол инструкцияны тутуһун диэн уонна үсүһүнэн буллаҕына постоянно действуйдуур специализированный маҕаһыыннар бааллар биһи дьоллоох Дьокуускай куораттарбытыгар төгүрүк сыл үлэлииллэр биһи түөрт маҕаһыыннаахпыт холобура куораты. Ону ону тэҥэн биһиги конкуреннарбыт элбэх тэрилтэ баар. Ону специализированнай төгүрүк сыл үлэлиир эппиэтинэһи сүгэр маҕаһыыннартан официальный дилердартан атлаһан диэн ыҥырабын. Онтон хаҥа дьыллаах бырааһынньыктары үчүгэйдик аһаллары быһылаана суох аһаллары туһунан холобура мин маннык диэн тухтары этиэхпин баарым сүбэни биэриэхпин баарым бастатан туран бастатан туран пиротехниканы дьиэһэр иһиллиэхтээх. Оту бу аҕайах көрүҥтэн ураты. Иккиэн туран бу харыйаны бу гирлянда эмиэ сертификаттаах буолуохтаах. Онно биир розеткаҕа элбэх мощностаах, элбэх күүстээх тэриллэри холбуур, электрическэй тэриллэри холбуур эмиэ эмиэ эрэхтээх, мантан эмиэ баар буолара элбэх. Онтон онон этим это бу Хахайын олохтоохторугар туһаайан эһиги бу хаҥа дьылгыт бырааһынньыккыт улаханнык туохтаҕаны эрэҕэ уох барарыгар бу баһаарынай ирдэбили тутуаргытыгар. Сөп. Дьэ кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит уонна ыарахан үлэлээх ымчыыс үлэһиттэригэр баһаарынайдарга махтал тылларын тиэрдэбит диэбиккит эһи үлэҕитигэр хаһан даҕаны харгыс үөскээбэтин диэн бу бэйэлэрин эҕэрдэлэрин, махталларын ыыппыттар. Ити курдук бүгүн биһиги таҥара сэрэҕи таптыыр диэн хас биирдии киһи, хас биирдии дьиэ кэргэн сэрэхтээх буоларыгар ыҥыран тураммыт бу кэпсэттибит. Онуттан бүгүн Саха салют диэн биһи рекламаҕа буолбакка, бу этэргэ диэри анаан үлэлиир тэрилтэттэн таһырдьа онтон-мантан атласпаккытыгар диэн эмиэ сүбэ курдук бу эстибэккэ хаалбыт салют кэлин эрэйдэри үөскэппэтин туһугар ыҥыран кэпсэттибит. Онон дьэ бүгүҥҥү кэпсэтиибит көрөөччүлэрбитигэр туһалаах буолуо диэн бигэтик эрэнэбит. Онтон харгылаах хаҥа дьылбыт кэлэрэ чугаһаатар чугаһаан иһэр, билигин оттон бырааһынньык кэмнэрэ саҕаламмыт буолуохтаахтар. Онуттан бу таҥара сэрэҕи таптыырын баһаартан сэрэхтээх буоларгытыгар ыҥырыах этибит. Онтон биһиги кэлэр чэппиэргэ кэлэр сыл Россияҕа Россия киинэтин сылынан биллэриллибитин быһыытынан саха киинэтэ диэн тиэмэҕэ кэпсэтиэхпит. Онтон сэрэхтээх буоларгытыгар, чэгиэн-чэбдик буоларгытыгар ыҥырабыт уонна олох үөһүгэр буоларга дьулуһуҥ. Көрсүөххэ диэри.